warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Azahra Setia Putri, NPM 220120101139. Saya dari kelas Statistika Bisnis E. Di sini saya akan menjelaskan tentang laporan mini project statistika bisnis saya yang berjudul Korelasi Efisiensi Waktu Belajar dan Efektivitas dalam Menguasai Materi. Sebelum saya memulai, saya akan mengucapkan terima kasih kepada dosen pengampu mata kuliah Statistik Bisnis, Ibu Ira Wikartika, yang telah membimbing dalam pengerjaan tugas ini. Sebelumnya kita akan menentukan judul. Data mengenai lamanya waktu belajar dan seberapa efektivitas dalam memahami materi diambil dari pengisian data kuesioner 30 mahasiswa. Data bersumber dari data primer, yaitu diperoleh melalui pengisian kuesioner. Saya ingin mengetahui korelasi atau hubungan antara efisiensi waktu belajar dengan seberapa efektivitas dalam menguasai materi. Maka dalam kasus ini metode yang digunakan adalah metode kuantitatif. Pengolahan data saya lakukan dengan menggunakan rumus korelasi Pearson dan dengan bantuan Microsoft Excel. Berikut data yang saya peroleh. Lalu analisis yang akan digunakan dan hipotesisnya. Penelitian ini akan menggunakan analisis korelasi dengan hipotesis sebagai berikut. Hipotesis 0, tidak ada korelasi antara waktu belajar dengan efektivitas dalam menguasai materi. Lalu ada hipotesis 1, ada korelasi antara waktu belajar dengan efektivitas dalam menguasai materi. Teknik pengambilan data yang akan saya gunakan. Penelitian ini akan menggunakan kuesioner yang saya sebarkan melalui Google Form pada beberapa responden dengan kriteria memiliki kebiasaan belajar secara berkala. Berikut adalah pertanyaan yang akan ditanyakan pada kuesioner. Berapa kali Anda belajar dalam seminggu? Berapa lama waktu yang dibutuhkan agar Anda efektif dalam belajar? Menurut Anda, berapa lama waktu yang diperlukan untuk menguasai materi belajar? Lalu ada data mentah. Lalu hasil pengolahan data. Ini hasil perhitungan korelasi. Lalu ada perhitungan koefisien determinasi. Rumusnya R kuadrat dikalikan dengan 100% yang diperoleh 0,2596 kuadrat dikali 100% sama dengan 0,06739.216. Artinya variabel Y dipengaruhi oleh variabel X sebesar 0,06739.216. Lalu diuji signifikasi ada perumusan hipotesis. Hipotesis 0, tidak ada korelasi antara waktu belajar dengan efektivitas dalam menguasai materi. Lalu di hipotesis 1, ada korelasi antara waktu belajar dengan efektivitas dalam menguasai materi. Taraf nyata alfa dibagi 2 sama dengan 0,05 dibagi 2 sama dengan 0,025. Lalu ada nilai T tabel, yaitu diperoleh dengan N dikurangi 2. N adalah hasil sampel yang akan digunakan. Saya menggunakan 30 sampel, maka saya tulis 30 dikurangi 2 sama dengan 28. Lalu ada nilai T hitung. Nilai T hitung yang saya peroleh adalah 0,2596 yang diperoleh dari rumus di atas.
Lalu ada daerah keputusan. Lalu ada hasil interpretasi data. Dari data di atas dapat disimpulkan R hitung 0,2596 lebih besar dari R tabel 0,241. Lalu ada p-value 0,166 lebih kecil dari 0,05. Dengan koefisien korelasi persen menunjukkan bahwa ada hubungan positif kecil yang tidak signifikan antara kedua variabel. Uji asumsi validity menunjukkan test power lebih rendah pada 0,3712, maka pengujian tidak boleh menolak H0 hipotesis 0 yang salah, sehingga disarankan untuk meningkatkan daya uji dengan menggunakan sampel yang lebih besar. Berdasarkan metode Turkey-Vance, K sama dengan 15, X mengandung X outlier potensial yaitu 23,33% dari pengamatan 3, 3, 4, 3, 4, 4, dan 4. Y berisi 6 outlier potensial yaitu 20% dari pengamatan 1, 1, 1, 1, dan 1. Pair outlier mengandung 6 outlier potensial yaitu 20% dari pengamatan. Korelasi uji sensitif terhadap kehadiran outlier. Terlalu banyak outlier dapat mengakibatkan distribusi miring. Lalu diasumsikan distribusi residual tidak mengikuti distribusi normal tes dianggap sensitif terhadap pelanggaran asumsi normalitas. Kesimpulannya, jika dihitung secara perhitungan, koefisien korelasi diperoleh korelasi sebesar 0,2596, artinya hipotesis 0 tidak dapat ditolak, sehingga kesimpulannya adalah tidak ada hubungan yang signifikan antara waktu belajar dengan efektivitas dalam menguasai materi. Apabila berdasarkan uji asumsi, beberapa asumsi tidak memenuhi serta disarankan untuk meningkatkan daya uji dengan menggunakan ukuran sampel yang lebih besar. Sekian penjelasan dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.